Mandi fruts, cemût staiso? Vuê e je une biele zornade di soreli. Si sintin i ucieluts a cjantâ e cuant che a cjantin i ucieluts al vûl dî che e je rivade primevere e cuant che e rive primevere e rive ancje la Pasche. Jo o soi pronte, al è dut pront. Viodìn une lezion su la Setemane Sante e si viodìn dopo. Mandi. La domenie prime di Pasche si clame Domenie Ulive. Savêso parcè? Parcè che i fedêi a cjolin in glesie une ramute di ulîf benedet. Viodìn se lu savês. L'ulîf, di ce isal il simbul? Brâfs, al è il simbul di pâs. Une volte si conservave l'ulîf par vie che, in câs di brut timp o di incendi, se brusât al slontanave il pericul. Ma par fâ efiet l'incjantesim al veve di fâ fum e no fâ flame. La joibe e il Vinars Sant, lis cjampanis des glesiis a tasin fin ae sabide. Une volte i fantats a corevin vie pes stradis cun rumorôs imprescj clamâts craçulis, o batecui, o batitocs, che a volevin ricuardâ lis feridis di Jesù. In ciertis localitâts lis glesiis a vevin grandis craçulis che a vignivin dopradis par segnalâ lis funzions dilunc il periodi che lis cjampanis no sunavin. Il Vinars Sant e jere usance di no fâ lavorâ i animâi. Lis salis di spetacul a jerin sieradis. Une vore sintude e jere la procession dal Vinars Sant. Ciertis Via Crucis a jerin des veris rapresentazions teatrâls. Une des plui impuartantis e je chê che si davuelç a Nert, a Cjas e a Cicunins. A miezegnot, lis cjampanis de sabide a anunziavin la resurezion di Jesù. E jere usance lavâsi i voi o la muse par preservâ la viste de malatie o par lavâ la anime dai pecjâts. La dì di Pasche si faseve une grande fieste. Il protagonist principâl al jere l'ûf dûr. In particolâr a Cividât si davuelç inmò il zûc dal truc, che si fâs propit a Pasche o il lunis di Pasche. Inte gnot tra Pasche e Pascute, in ciertis localitâts de Cjargne, e je ancjemò tradizion fâ il tîr des cidulis. Ce sono lis cidulis? A son rodelis di fûc che a vegnin tiradis di piçui rilêfs di grups di fantats. Tirant lis cidulis, i fantats a nomenin une cubie di inamorâts a pene nassude o a svelin une cubie nassude di pôc che no si cognosseve. Il lunis di Pasche al jere dedicât ae mirinde sui prâts, li che si mangjave, si balave e si zuiave a fâ cori pai prâts ûfs dûrs colorâts e decorâts. Sintîso ancje voaltris? Chest al è il sun des cjampanis di Pasian di Prât, dal gno paîs. A stan anunziant che e je rivade Pasche. Jo o soi pronte. E vualtris? Buine Pasche a ducj, a lis vuestris fameis, ai vuestris amîs. Mandi.